mis see on siis? Ei ole midagi. Ja siis, kui sa tahad seda hakata analüüsima, huvitav, see on see otsaalt kõnedes, et peate vaatama enne kauem ja kõnelas. Vot nii. Ehk et tema sõna annan siis ikkagi nendele uurijatele ja tantsijatele, kes siin tegutsesid. Ma mõtlen, et see on päris hea järjekord, mis on teemadel, siis ei ole valmis ka. Et mis järjekorras keegi, et tulge tõstama lava ja teist on juba välja, ma kõigepealt siis rahvale ka näitan, mismoodi see oli seal riigi peal. Ja siis te võite sisse võtta selle lähteasendi, kus teie alustes vähem. Või kas te tahate enne tantsimist äkki hoopiski seletada, mida oluliste sealt, eks ju, leidsid? Jaa, video panen reima kohe. Sa käid vaikselt selle rääkida. Tegemist on kohe mõnsa ajalooga keset külatee, liinibuss on peatanud hetkeks, kaamera on kogemata nõudas olnud ja siis ühel hetkel on ka filmida. Meie võtsime siis vaatluse alla 3. ja 4.
meie inimeste tõusutud, eks ju. Aga noormees võib ka öelda, mis tema siis arvab. aga järgmiseks natukene siiski aitas juba see eelnev formaalne analüüs, eks ju, ja kõigi kätemil ja kõigil on absoluutselt õigus, et nii pika pildi jaoks on see 22 sekundit, eks ju, selle jaoks 10 päeva analüüsis on köömes, see ei ole üldsegi midagi. Ja teiseks tõesti see pika protsessi vajadus, eks ju, mis võib võtta aastaid, võib-olla siis mitte siiski ainult ühe videoga, võib-olla veidi rohkem. Siin oli üks hästi tuli välja selle video puhul, see ka esimesed kahesed, kui see oli paistnud, et nii vähe me jõudsime Swift analüüsist rääkida nendega, kellega ma lihtsalt rääkisin, et nad ju muudavad Swifti tantsu jooksul. Neil on see labajalale omane igataki analüüs liikumine ja siis vahepeal on nagu valsilik just selline, mis mulle selle asja juures kõige rohkem meeldib, on see, et see jälle kõigutab seda normeeritud teadmist labajalast. Nii vähe, kui meil labajala tehta üldse on, aga see õnneks ei ole ka mingisugune norm. Et see aitäh teile. Nii, me teame hoidma tempot ka. Kas ei mäleta, kes järgmine liigud on ka? Ei mäleta? Marja, Inno Kolka 1968 liigusite, ma näen käima sellest. Milline ta välja nägi? Mille nad kätte said jälle 30 sekundit. Ja hakkagi rääkima. Me jõudsime lähteasjale alates 2 sekundist ja meil oli selles mõttes huvitav, et me ei jõudnud päris alguses, sellepärast, et neil alguses oli teistsugune kätehoid ja me võtsime sellest hetkest, kui mõlemad hoidsid siis selja peal. Meil oli, kui alguses vaadata, siis vahetame. Nüüd on vahet. Et tegelikult Veel ei ole. juba varem ja varem algusest peale ja nüüd jah, et see on meil see lähtase. Meil läks ka tõesti hästi kaua aega, et paika panna neid samme ja kes kui palju ja kuhu suunas nagu valgub. Väga palju proovida ei jõudnud, aga et lihtsalt kätevahetus oli ka, et siis tantsu ajal see hästi, mulle alguses nagu tundus, et need käed jäävad ikkagi nii, aga selle keerlemise jooksul nad ikkagi tasandasid ja mõlemad sööjad üsna sümmeetriliselt hästi. Teisel taktil me jaotasime need nii, et tumedamas jakis on tantsija 1 ja heledama jakiga on tantsija 2. Siis 1. Jah, 1. Et teisest taktist tantsija 2 teeb sellise huvitava nagu jala juurde toos, natuke trapsakamalt ka, aga võib-olla siis seda on näitavad, kuidas me siis püüdsime jäljendada. Et siis sul on tumeda jakiga see tantsija 1 ja eelmärgist tantsija 2.
naiskond. aga teil oli päris värske. Meil on siis jah, Soika Pihku 2016 valimisel ajal etteesitus 14. Selle kohta ma pean seda võib-olla ütlema, et siiamaani oli meil tuumafilmideks, et sellel filmil tegelikult on olemas heli, aga see jällegi, kuna me analüüsime liikumist, siis liikumise analüüsi isegi see muusika võib teinekord natukene segada, kuigi siin oli kõlas ka teisi arvamusi, et oleks väga seda muusikat tahtnud, eks, aga kõik töötasid siis tuumafilmiga ka siis, kui tegelikult film oli olemas. Ja tegelikult tegin šokki, et kuulda muusikat. Et lihtsalt selle järgi, et meil on siin, nad teavad keset fraasi suunavahetusi ja me tahtsime tabada, kus see siis päriselt see fraasi algus on. See oli üks film. Tean, nii. Leppisime kokku, et siis Weekend, Triibulised muusika on täitsa number 1 ja siis ettesse seljaga, eks me mitte lastepaari, vaid see eestlus on kohal. Valimisel ajal tehti just selle pärast, et ilusti saada suunavahetus sisse ja nad olid mõnusad enesega tantsijad kuidagi, see hästi käis, et teised on, kuidas see tuli niimoodi, et tundus, et nemad on hästi enesega selles mõttes. Ja tegime 2 akti, rohkem ei jõutud, avastasime palju huvitavaid samme, nagu panime kirja uue Eesti mõiste on täpivedrusamm. Nüüd see on termin, pole kasutada seda edaspidi. Eks sa teed täpi ja sama ajal teed vedru ja tegelikult on nagu samm. Ehk siis siin on selliseid huvitavaid, et võib-olla siis kasutaks ka Hellemale natuke see nagu laiskants ja väga mõnus on sellest vaadata, et sinna peole täitsa nagu läheks ja teeks isegi seda kaasa. Ja tõesti see nagu mõnus, hästi liikumine, samuti see pöörete lahendus tuleb hästi nagu naturaalselt, et see on hästi, on tunda, et nagu normeerimata, et siin jälgisime, kus on 4 kraadi, kus on 9 kraadi, õhus olemise, kus on siis nagu pausiga, tegelikult on 4 söök või pausi kohtis, siis ta ikkagi keerab selle 90 kraadi, on ju, ja mingid sellised asjad, no väga mõnus oli, aga sooviti ehk omalt demonstreerida seda meeldida. Siis on jah, Kristiina meil siis tantsija 1 ja Kaia meil tantsija number 2. Ja loen rahulikult 1, 2, 3, 4, 2, 2, valmis ja 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, aitäh. Näitame korra veel. Ja mis on ja huvitav saada? Kas te mitu korda saate korrata? Jaa. Just huvitav, et astub näiteks tantsilugu 1 astub esimese sammu siis enda suunas ette nagu vasakule ja siis nad hakkab minema hoopis teises suunas. Ja siis teise sammu ta teeb sellise mugava täpivedru sammu, nagu ma ütlesin. Ja siis see 3. samm, et kuna nüüd ei jõudnud piisavalt palju keerata, siis 3. sammu nad astuvad hoopiski risti. Et seda siis kompenseerida. Ja, mida ma arvan, et päris palju tantsutajad näevad kogu aeg ja tantsides ja päris vist ei jõua, aga siis ma teen mõne ristsammu selles poolselt ja sobib küll. Ja mida siis on ka, et nad ei astu väga kohati juurde, vaid siis tantsime 2, aga vahepeal taga
Ei, siis on aru saanud, miks ta vastu Liini kord vastu. Teie kord. Pane veel. Oota, pane veel. See on eelmise riigikaardi, et meil oleks vastu päeva. Nüüd. Ja teine ja koos vastati ja teine vastus. See oli Siin on asjad korralik kokku, et kolmas samm läheb hästi. Tuleme seda mahetsa kohta. Raske just seda tulamahetsa kohta, kui ei huvita. teie kord. Te ei saa korrata. Ilmselgelt oli aega liiga vähe. Suur aitäh teile. Ja koos said vist kõige raskema tähtli. Mitte, et need teised kerged oleks olnud. Aga siin oli siis Johannes Päästok ja 1913 Setomaa vist. selle kena meesterahva seljaga püüavad ennast sealt välja rabeleda ja üsna sujuvalt tuleb see õnnestumine, aga jah. Ühesõnaga, me vaatasime seda paari ja me pidime ikka päris mitu korda teda veel vaatama ja siis me pidime teda veel vaatama, me tegime teda veel aeglasemaks, me tegime teda veel aeglasemaks. Kui mul alguses oli tunne, kui eile kodus ma vaatasin seda, siis mul oli tunne, et ta oli 3/4 takti mõõdus, siis tantsima hakkasime, tuli ikkagi ilusti polka välja. Aga sai lugeda 3 peale ka, et kui me natukene proovisime tantsida, siis sai vaheldada niivisti lugeda vahepeal 4 peale, vahepeal 3 peale. Nii et sealt tuligi see kolme tunnetus, et kui muusikat ka eriti ei ole, siis minul muusikuna on täielik kriis, ma üldse oleks. See ongi see suur lahendamatu hüsteerium, et väga tihti, kui te vaatate ilma muusikata salvestusi, mis on teada, et on tantsitud 3 peale muusika järgi, mis on valsing või lava ja eriti valsing oma 2 sviftiga, kui sa vaatad neid ilma muusikata ja ei tea, mille järgi need on tantsitud, siis sa võid vabalt kahtlustada, et muusika on olnud 2 peale. Sest liikumine on 2 peale. Jah, kas keeles? Siis kuna neil on kenad pikad peaaegu maani kleidid seljas, siis sammuanalüüsi kui sellist jah, see jäi küll oletuste taha pidama tegelikult suuremal määral. Et seeliku liikumisest võib näha, et kuidas nad lihtsalt astuvad, aga no igal juhul ma näitame ette, et mis me välja mõtlesime, et mis asi see olla võib, et äkki on midagi sarnast. Teda muidugi ilmselt on arvestule kohaselt natuke kiirem ka. See on kiirem kui oli mina ja te peaks päris samas tempos. Aga me püüame natukene. Meil oli hea tempos. Tegelikult seal. Täpselt, see tegi juba 2 peal oli, aga seal oli paljudes kahtedest veel eespool. Siis on taga pidus. Veel natuke ettepoole.
oli samade jäädusteni, et tantsija 1 oli kõvasti jõulisem kui tantsija 2 ja natuke laseme ja ja siis me ajasime neid, tegelikult me ajasime neid skripte, aga siis me jõudsime tegelikult järeldusele, et tantsija 1 ehk siis see Salme teeb rohkem skripte üles-alla ja siis Linda jällegi liigub nagu nii-öelda, kuidas kumbapidi siis niipidi nagu rohkem. Pöördeid, lisapöördeid. ja ta teeb igasuguseid ilustusi ka, mis jala. Sügavasti üks vahele, et ärge neid nimesid pildistage, et neil on päris nimed tegelikult ei ole.